elo schaffe war, weisen ech iech net, mee wéi ech de Rescht vu mengen Deeg verbréngen, dat gesitt der elo. Sou, ech si lo hei an Tréier an ech weisen iech elo mol wou ech déi ganz Topegkeete kafen, déi der bei mär an de Videoen ëmmer am Hannergrond gesitt. An do fänke mer scho mol direkt un hei am Wacky Toy Store. Sou, a lo op der anerer Säit vun der Tréierer Akafsstrooss ukomm, si mer beim SK Gamenetics an hei kritt der alles, wat der sou am Beräich Videospiller oder och Retro-Videospiller sicht. Langen Haaren suchst du Stress an meinem Automat. Dann dreht sie sich um. Rosa Hubba Bubba vor dem Mund. Ihr Blick fragt ordinär nur Junge was ist. Die Welt um uns auf einmal so verstummt. Alles stand auf Pause bis ihr Kaugummi geplatzt ist. Wann werd ich so cool, cool, genau. Sou, ganz ouni eppes ze kafe konnt ech do natierlech elo net erausgoen. Natierlech eng kleng Figur fir an d'Sammlung an zwee Spiller déi ech als Kand immens gären hat. Sou, an natierlech ganz zoufällegerweis ass och nach grad LuxCon, a wat do sou abgeet, dat weisen ech iech elo. Wer ich bin, das weißt ja jetzt. Aber wer bist eigentlich du? Mich schauen sie genauso wie dich an. War nie gut in diesem Mädchenkram. Spielte statt mit Barbies nur im Schlamm. Liebte Many-Face und Man-at-Arms. War kein Teil von all den großen Mädchenklicks. Sprach mit Freunden, die sonst keiner sah. Und als man danach später auf die Partys ging, hing ich mit Papa vom Atari ab. So wurde ich Ellie Reynolds, abgefuckt und traurig von der großen dummen Welt. Ich weiß nicht, wo ich hin soll. Jetzt bin ich hier, vielleicht geh ich nicht mehr weg. Wann werd ich so cool, cool, genau so wie du und du. Ich schreib's auf meine To-Do. Ich lauf auf dich zu, zu, schnipse mit der Crew, Crew. Mein Herz fragt mich, was tust du? Wann werd ich so cool, cool, genau so wie du und du. Ich schreib's auf meine To-Do. Ich lauf auf dich zu, zu, schnipse mit der Crew, Crew. Mein Herz fragt mich, was tust du? Wenn du meinen Highscore. Eng weider grouss Leidenschaft vu mir sinn natierlech Videospiller. Grad schéin erféiert. Kanns du bitte och elo erakommen? Ech si verdammt nervös. Ech sinn hei, ech sinn hei. Oh Gott, do schéissen der. Oh nee, et gëtt ëmmer schlëmmer. Oh mein Gott, oh mein Gott. Wou ass se dann?